Nyob zoo peb lub huyện Yên Châu, av dim nphau nphau. Xib fwb vwm los ua cas na? Ntshe xib fwb ruam lawm hos. Xib fwb, ua cas koj vwm los ua cas koj ho ruam na? Cov me tub ruam, peb mus txog Yên Châu lawm lauj. Thaum peb mus txog Yên Châu mas peb yuav tau pe ib pe thiaj li tau mus nqa Yên Châu, thiaj li tsis tau mag luag ntau. Luag ntau ces peb yuav sab heev, peb yuav tsis tau mus lấy kinh. Yog hais tias xib fwb hais yog lawm lauj. Xib fwb hais yog, xib fwb hais yog lawm. Peb twb muaj txuj ci li no na, peb twb tsis ntshai leej twg. Lam peb ua kev cai mas. Nyob zoo os, kua tab lam txiv qoo, txhob txhawj cawv peb os. Nej ua tau zoo heev, zaum no peb mus, peb yuav tsis mag lawv ntau thiab tsis mag lawv txhawj cawv. Mus, peb mus, peb mus lauj. Mus cái đéo gì, có gái đâu mà đi.